Иҟалап, Китаитәи агороскоп агәра зымго шәрацәаҩызаргьы, аха ҳазҭысуа ашықәс амаамын ишашықәсоу зырҵабыргуа ахҭысқәа даараӡа ирацәоуп. Акы нҵәаанӡа даҽакы алагон. Узқәымгәыӷуаз аҭагылазаашьақәа рацәан, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵан. Аха ҳара иахьа иаҳгәалаҳаршәоит ҳазҭысыз ашықәс азы ибзиаз ахҭысқәа, избанзар, амаамын ргәыбзыӷны ԥсшьара иҳашьҭуеит. Ҳазҭало арбаӷь ашықәс 2017-тәи акәзар, агәы ҟаҳҵоит, иҳаҩсыз аасҭа еиӷьхарц азыҳәаны. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳарԥылоит хҩык афырхацәа, 2016-тәи ашықәс ззы иманшәалаз, аиҭакрақәа ҟалаз, аҿыцрақәа зыԥсҭазаара иалазгалаз. Раԥхьатәи ҳфырхаца, асааҭ ишсанаҳәо ала, уажәшьҭа даҳзыԥшуп. Иара дыстудентуп, 17 шықәса ихыҵуеит, сынтәа ашкол далган дҭалеит Санкт-Петербургтәи аруаа ирыҵаркуа ауниверситет аихамҩа азанааҭ ала. Азамаҭ Гәниа, ҳаиԥыларагьы ари аҭыԥ аҿы машәыршәа иҟамлаӡеит. Даныхәыҷӡаз инаркны ашьапылампыл дасуан. Икоманда изныкымкәа ачемпионатқәа рҿгьы аԥхьахәқәа агахьан. Аамҭак азы дыспортсменхоз џьишьон. Аха 11-тәи акласс аҟынӡа даннеи, еиликааит иарбан занааҭу иаҳа изааигәоу. Сара ашкол сышҭаз аспорт салан, футбол даараӡа исыхәеит, санҭалоз изымариан, даара ааҩроума, аԥхароума, исҭиуаз аԥышәарақәа зегьы-зегьы. Аспорт иахьҽазыҟаиҵоз акырӡа ихәеит, избанзар, дызҭоу аруаа руниверситет аҿы зегь раԥхьаӡа инаргылан алеишәеи ачҳареи агәамчи ирыцклаԥшуеит, зымаха-зышьаха ӷәӷәам, акагьы илдыршом. Бажьымҭан асааҭ 6 рзы ҳгылоит, ҳаиуеит хкилометрак, азариадка, зегьы-зегь, апостроение ҳамоуп, апостроениаҿы уагхар даара ицәгьоуп. Аԥхьа санеисуа даан аҵаа ӷәӷәақәа аан асы ауит, октиабр мзазы асы дуӡӡа ауит, сара раԥхьаӡа уажәаны асы ауп иахьызбаз. Высшая математика, химиа, физика, культурологиа, русский язык, культура речи, общевоинские уставы. Зегьы-зегьы зачетқәа уман, иузыҭима зачетқәа? Ааи, азачетқәа зегьы бзианы исҭиит. Азамаҭ изанааҭ ҳаамҭазы акыр ихәарҭоуп, атәылазгьы, ауаатәыҩса рызгьы. Аихамҩа аусура хацнаркыр, аҿиара аиоур, уи азҟазагьы дҟалоит. Уи адагьы иддырҵоит амҩадуқәеи атоннельқәеи ацҳақәеи рыҟаҵашьа. Алыжақәак срықәгылеит, аԥхьа санызба, санақәгыла, алыжақәа хәыҷык исцәыуадаҩит, ҩынтә-хынтә санрықәгыла, шьҭа сашьцылеит. Анормативқәак ҳҭиуеит алыжақәа рылагьы, аамҭа ықәдыргылоит, 5 километрак 10 минуҭк рыла уаароуп, уахьӡароуп. Сҟаҳаит, ирацәаны скаҳаит. Бзиара узаанаго, ацәгьа узаанаго 2016-тәи ашықәс? Абзиара сзаанагеит, са даара сеигәырӷьоит аҵара уахь сахьҭалаз. Са сзанааҭ, са сызҭоу военная академия, железнодорожные войска, материально-техническое обеспечение ҳәа иахьӡуп. Са сыспециальность инженер-строитель. Са истәуп ҳәа са исыԥхьаӡоит са сызҭалаз аҵара. Азамаҭ иԥсҭазаараҿы раԥхьатәи асессиа қәҿиарала иаҭаны аныҳәа аԥыларазы аҩныҟа, Аԥсныҟа дааит. Аха уи аԥхьа руниверситет аҿы еиҿкаан ахәылԥаз. Уажә ижәбо акадрқәа рҿы Азамаҭ ажәеинраала даԥхьеит, иҩызцәеи иареи аԥсыуала икәашеит. Ажәакала, иахьынӡарылшоз ала рмилаҭ культура ӡырыргеит. Нхыҵҟа ицаз угәырҩома, мшын ирцәип уџьабома, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Гәымсҭа 23, абар иҳаԥшааит уи аҩны. Абра уажәшьҭа дынхоит Мрамза Џьыкырԥҳа. Мызқәак раԥхьа ҳара ҳдырраҭара далахәын, уажәшьҭа аҭаацәара далалеит. Ажәа шәзасыршьуазеи? Иаҳгәалаҳаршәап уи авидео. Ара иалаларц зҭаху дырԥысума, дыԥҳәызбоума, уи лдыруазароуп, уа аҭаацәа. Дара рхатә ҟазшьақәа шрымоу, дара рхатә закәанқәа шаԥу, Уигьы маҷк уазхәыцроуп, ухы анурналароуп. Џьара аӡәы дхьаҵроуп, нас зынӡа иааузыҩмшо ҳәа убра иҟалари, уааидыслан, умеибашьыр ада ԥсыхәа умоукәан. Аха нас иаҳҳәап, ус ианыҟала, иарбан позициа иааникылаша аԥшәма, иара, сгәы иаанагоит, убранӡа инеиаанӡа аҭагылазаашьа, убранӡа иара ипозициа ааирԥшыроуп. Сара уахь ганкахьы шәара ишышәҭаху шәыҟаз ҳәа аниҳәалак, уи маҷк ииашахаӡом. Избанзар, дара еидызҳәало иара иоуп. Абрамза аҭаца бысҭа бзуру? Очамчыра арбысҭа акәзар исуеит. Ҳазҭысуа 2016-тәи ашықәс иақәыӡбо рацәаҩуп, иманшәаламызт ҳәа, аха Мрамза Џьакырԥҳаи Нури Ваначеи анасыԥ рзаанагеит. Стела баабеит. Ибыдысныҳәалоит шьапымшла. Акаҳуама, ачаи? Акаҳуа бзиа избоит, иахьа исымжәаӡац, акаҳуа еицаҳжәып, ҳагьеицәажәап ари. Ус анакәха, уажәы ҩнуҵҟа акаҳуа сдырҽуеит. Мрамза иахьа аҩны даԥшәымоуп, лыԥшәмеи ланхәеи аусура иҟоуп, иазгәаҭатәуп анхәеи аҭацеи шеицынхо. Зегь раасҭа зҽызыԥсахыз ҭыԥ-нхара сашьцылоит макьана. Даҽакала уара уаамҭагьы еиқәуршәоит аусураҿынтәи. Амала уи аганахьала сара исықәҿиеит, банбаауеи, банбацо, бабаҟоу ҳәа, санхәа лганахьала уамак азҵаарақәа сылҭаӡом. Мрамзеи сареи акаҳуа хаа еицыжәуа гәаартыла ҳаицәажәеит. Сара аԥышәа ду исымоу атәы лзеиҭасҳәон. Лара ҿыц дызланагалаз аҭаацәараҿы иҿыцу аизыҟазаашьақәа дышрықәшәо. Сҭаацәа даараӡа идууп, ԥшьҩык аишьцәа, саҳәшьа, сан, саб, санду, нас ас ауаа рацәахьоу аҩнаҭаҿы, аҩн ду иацу ауадаҩрақәагьы иаҳа ирацәоуп, аҩны уанаанха, фатәык ааҵатәуп, еилыргатәуп, зныкгьы азхаӡом, ҩынтәгьы азхаӡом. Ара хҩык ҳаҟоуп, санхәа аус луеит, дааилар лара аԥхьа ак ҟасҵоит ҳәа далагоит, сара сааир, сара иҟасҵоит, аха иҟаҳҵо уамак ирацәаӡам азыҳәан, аамҭа еиҳагьы исымоуп ҳәа сҳәар сылшоит. Даараӡа ихааны слыдыркылеит санхәа, лара лоуп ари ҳаҩнаҭаҿы еиҳабыс иҳамоу, убри азыҳәан саргьы лгәы иахәо ҟаҳҵандаз ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абас ихааны, слыздырӡомызт, сагьылымбаӡацызт, санлыдылкыла лыԥҳа леиԥш, саргьы даҽакала схы сзымҩаԥгаӡом, ну, ухы узаҭәашьаӡом ус. Мрамзеи Нури еицәажәаны ачара руаанӡа ԥсшьара ҳәа ицеит, рыԥсҭазаара зегь ирхамышҭуа амшқәа ргәаларшәараҿы инхоит, ианыгьежь ачара рзыруит. Арԥыс иан сан ҳәа лызҳәара, мама ҳәа, изыцәгьоу ыҟоуп. Бара ибызҳәама, уи былшама, мама ҳәа лабҳәома? Ааи, иласҳәеит. Ара аҩнаҭахьы сааиаанӡа исаҳахьан, даара дыбзыԥшуп, уажәнатә былгәаԥхоит ҳәа, нас санааигьы иаразнакала абла хаала слыдылкылеит. Сазымхәыцӡакәан, абри уадаҩуп ҳәа акәымкәан, нас ушьҭа еилкааны, ҭаацәак рҿы ҳаҟоуп, сан лакәхоит ҳәа, иаразнак иласҳәеит. Ирҳәоит, иаразнак иумҳәар, нас иаҳа иуцәуадаҩхоит. Нас раԥхьатәи ашықәс ҿыц ҳахҩыкгьы ҳаԥылоит, ҳәара аҭахума, ҳамҭақәагьы ҳгәы иҭоуп, макьана еибаҳамҳәаӡац, дасу игәы иҭоу ҳаздырӡом, аха ус аҳамҭақәа ҳгәы иҭоуп. Аменю аганахьала, ҳәара аҭахума, уигьы ҳацклаԥшуеит, избанзар асасцәа ҳарзыԥшуп, ҳауацәа роума, агәылацәа роума. Аҵара, аҭаацәара аԥҵара, ахшара реира, аԥсҭазаара ихадоу аетапқәа, еиламгакәа ҳамҩахыҵуеит ҳдырраҭара ахԥатәи афырԥҳәызба лышҟа. Лара 2016-тәи ашықәс еиуеиԥшым ацәаныррақәа лызцәырнагоит. Длыԥхеит ланду, даараӡа илзааигәаз, бзиа илбоз, дзааӡаз, аха ԥшьымш рышьҭахь диит аҩбатәи лԥа Арноу. Луман диоуит аиашьа еиҵбы. Наталиа Быџьгәыԥҳа сыхцыхуп, деиҿамсуп. Лыхшара лааӡоит, аха убри аан лыгәҭакқәа даараӡа ирацәоуп. Ҳамҩахыҵып лышҟа. Наталиа Быџьгәыԥҳаи лыԥшәмеи лареи еицхыраауеит. Аԥҳәыси ахаҵеи ҳәа акәымкәа, аҭаацәаратә усқәа зегьы еицеиҩыршоит. Минуҭк ԥсшьара ззымдыруа Луман ҳаныҩнала нахыс дҳавагьежьуан. Афонарик. Узҭада? Мама. Я, анарҵои афонарик? Нас ахәыҷы данумоу, аамҭа еиҳагьы иуцәмаҷхоит, ухатә аамҭа. Насгьы аӡәы даныҟаз аҭакԥхықәра сыдын, ҳәарада, аха ҩыџьа аныҟоу еиҳагьы аҭакԥхықәра удуп, еиҳагьы иҟауҵаша аусқәа иазҳауеит, убри аан саргьы схы схамышҭыроуп, саргьы схатә усқәа саҿуп, аус зуеит. Аҩны стәоуп, аха зегь акоуп, апп абыржәы афотопроект ҟасҵон. Афотопроект ҟасҵеит, 10 мш ицон. Уи аамышьҭахь убри иҟасҵаз афотосахьақәа обработка рзутәуп. Нас аинтернет аҿы аус зуеит, Аԥсныҟа иаауа асасцәа аҩнқәа рзысԥшаауеит, иаҳа ирзеиӷьу, иаҳа ирзыманшәалоу, ирасҳәоит иахьцаша, иахьааша. Схы апрограмма сыҩуеит по брендированию. Уи уажәы исыҩыз апрограмма туризми курорти рминистр аҟны ишьҭоуп, иахәаԥшуеит. Снежинки спускаются с неба всё ниже, всё ниже, сугробы пушистого снега всё выше, всё выше, шаги уходящего года всё тише, всё тише, а песенка Нового года всё ближе, всё ближе. Ашықәс ҿыц иузаргои? Дызусҭада ари, ихьӡуи? Арноу диит, макьана дыԥшқоуп. Лаамҭа зегь ихтны лҵалароуп, аха уи сара сзы игәазырҳагоуп, лҳәоит. Аԥсшьара аамҭа, лхатә аамҭа лыԥшаауеит. Иааиуа ашықәс ҿыц азыҳәан раԥхьа ари арежим изыҟасҵар сҭахуп, схатәы аамҭа соурц азыҳәан, схатә усқәа ҟасҵаларц, абри аус аура адагьы ҳҳәап, аҭыхроума, аспортоума, баша абри дара рыда сыԥсы ахьысшьаша. Дара рзыҳәан са уажәы анацәа ргәыԥ еидыскылар сҭахуп, абас еиԥш ахәыҷқәа змоу, заатәи рыҿиара ҳалагарц азыҳәан, афутбол ахь ицо, акәашарахь ицо, амузыкахь ицо, мамзар аспорт ахь ицо. Уажәазы мап рцәылкит асоциалтә даҟьақәа, аамҭа рацәаны исыцәдырҵуеит ҳәа иԥхьаӡаны. Абас ахәыҷқәа рзыҳәан аԥсаҵла сырхиеит, уажәы схы иҭалан ахәмаргақәа схала изӡахит. Афатә ҟаҳҵоит, еиуеиԥшым аспектакльқәа рышҟа ҳцоит, ақәгыларақәа рышҟа ҳцоит, ҳахьӡоит излауа ала. Слетят листки с календаря, останется листок. В последний вечер декабря придёт волшебный срок. Пробьют часы 12 раз, и Дед Мороз придёт и поведёт с собою нас в счастливый Новый год. Ҳдырраҭара афырхацәа 2016-тәи амаамын ашықәс хымԥада аманшәалара рзаанагеит. 2017-тәи арбаӷь иашықәсу иаҳагьы еиӷьхоит ҳәа агәыӷра рымоуп. Ихәаԥшуа амаҭәақәа змоу ицәырыжәгала, ишәышәҵала, избанзар ари ашықәс азы уи аҳра ауеит, насгьы аманшәалара шәзаанагоит ҳәа иԥхьаӡоуп. Шәара шәахәаԥшуан Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Галандиа. Ҽаанбзиала, ҳаибабап.